Ippoq. Ima massakkut illit Islandimiipputit, najorlugu, taakku pisorpassuit qanoq ippa? Assut pissanganarpoq, soorunami uanga suliffeqarfinni eqqanniikkami, taava pissutsit massakkut ingerlapput. Qanimut malinnaaffigisinnaallugit assut alutornarpoq, pissanganarlunilu. Aamma ippassaq ulloq naavillugu TV-avisi immikkut ingerlanneqarput unnussiup tungaanut. Taamaammat pissanganarpoq aamma eqqumiilaarlunilu. Takusinnaavara innuttaasut maani oqariartuutitit taamatut suaarutigisinnaammassuk takutillugillu assut alutornarpoq. Tassa innuttaasut akerliussutsimik takutitserujussuarput, sunaana angorusukkaat? Tassa siullertut imaattoq tassani ataasinngormat statsminister tunuarniuteqarnissaa taanna kissaatigineqarsimavoq. Taava ippassaq taamaaliorpoq. Ualikkut paasivarput taamaattoq inernera takutippaa tunuartoq. Taava massakkut suaarutigineqarneruvoq tassa qinersisoqarnissaq ulluni makkunani. Naammagineqanngitsoq amerlasuunittut kisimi statsminister tunuarsimanera. Tassa ulluni tulliuttuni paasinarsissaaq ilumut qinersisoqassanersoq. Naatsorsuutigivara ullumikkut, aamma naatsorsuutigineqarpoq utaqqimaarnaqarami naalakkersuisooqatigiit ilumut ingerlaqqissasut, ingerlaqqiinnassanersut, taannalu massakkut sulissutigineqarluni. Taava inernera takutikkumaarpaa ilumut ingerlaqqiinnartoqarsinnaanersoq. Taakkua pappilissat pineqartut islandermiuni 600-ni attuumassaqaramik. Taakkununnga imaassinnaavoq aamma sulipeqartoq nalusatsinnik.